Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Di kalangan masyarakat Melayu Nusantara, sesiapa yang mengamalkan zikir akan mengalami gangguan mental, istilahnya gila isim. Keupayaan diri yang tidak cukup, tetapi mempelajari ilmu agama yang tinggi sehingga tidak tertanggung di akal fikiran. Soalan saya, Ustaz, apakah perbezaan di antara gila isim dengan al-wajdu, al-sakru, mabuk dan al-fana, Ustaz? Ini kalau masa yang ada ni tak cukup panjang lebar ni. Begini ya, saya jawab satu je lah ya. Orang berzikir jadi gila. Ini sejak saya remaja dulu di kampung pun ya, tahun 50-an, 60-an ya, ada orang-orang kampung ya, ada pemuda kampung yang gila. Orang kampung kata dia tu gila isim, banyak berzikir, tak padan, dia belum cukup umur. Ilmu ini ilmu orang tua, orang muda-muda tak boleh, masih lakukan maksiat, sebab itu dia gila isim. Bila gila isim tak ada obat. Ini ya, apa orang berzikir jadi gila? Takkanlah amalan zikrullah itu menyebabkan orang tu gila, tak munasabah dalam Quran bismillahirrahmanirrahim, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub ya, ayat 28. Jawabannya begini ya. Seorang yang berzikir menyebut Allah, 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 Allah ya, di bawah bimbingan seorang syekh, maka ya, kalimah Allah itu akan memenuhi ruang rohani dan jasmani. Sedangkan dalam ruang rohani jasmani dihuni oleh syaitan. Jadi syaitan itu kepanasan. Dengan amalan zikir itu, syaitan itu rasa panas, rasa terbakar. Jadi syaitan itu akhirnya gila. Tapi oleh kerana dia duduk dan dalam itu, orang itu tak gila. Jadi macam mana nak obat? Keluarkan syaitan daripada badan orang ini. Bila syaitan itu keluar, dia akan keluar. Sebab yang gila jin. Yang ini tuan-tuan kita tak tahu kenapa jin itu tak boleh keluar. Tak boleh keluar ni ada sebab. Sebab keturunan, orang kata saka ya, DNA ya, atau ilmu salah yang diamal ya, atau sihir yang belum diobat. Maka Jibril bagi tahu cara nak melepaskannya. Tidaklah simpulan sihir yang dimasukkan dalam apa itu telaga, diambil, dimusnahkan. Barulah Rasulullah terlepas daripada itu kesan sihir itu. Jadi ini pelajaran. Jadi inilah tuan-tuan apa yang satu aspek tadi dari pertanyaan tadi, kenapa gila isim. Jadi siapa yang berzikir dalam mana-mana tarekat dia gila isim, jangan berubat dengan orang lain, berubatlah dengan guru yang memimpin, yang jadi syekh dia. Kalau berubat dengan orang lain tak tahu nanti ya. Biasanya guru yang mengajar itu dia tahu macam mana nak obatkan, macam mana nak keluarkan tubuh orang ini ya. Cuma kadang-kadang ada yang mudah, ada yang susah. Yang susah itu sekiranya ada simpulan sihir ya. Ada seorang pemuda, ini contoh ya,
dia bila berzikir dia jadi gila isim, ya. Bila diobat oleh gurunya, jin dalam itu tak boleh keluar, ya. Bila ditanya macam mana nak keluar, dia kata dia ini disihir oleh seorang amui, seorang perempuan Cina yang nak kahwin dulu tak jadi kahwin, ya. Perempuan Cina ni jumpa seorang penjaga pagoda Cina, ya. Penjaga pagoda Cina ini sihirkan dengan batu cincin. Batu cincin ini diletakkan di dalam pagoda itu, ya. Ya. Jadi kalau nak lepaskan dia, ambillah batu itu, buang. Jadi macam mana nak ambil? Jadi caranya tukang obat ini dia akan bertemu dengan penjaga pagoda itu, bagi duit. Cerita gini, batu itu diambil, dibuang. Barulah jin atau syaitan yang digunakan untuk apa tadi, simpulan sihir itu baru boleh keluar. Kalau tidak, tak boleh keluar. Macam mana pun, dicencang halus pun, sampai mati pun dia tak boleh keluar. Ini simpulan sihir, ya, dalam Quran. Al-Uqadu wa min syarrin nafasat fil uqad. Memang ini panjang lebar, ya, satu bidang lain, ya, simpulan sihir. Ini saya fikir jawab itu sajalah. Yang lainnya itu insyaAllah masa lain. Allah alam. Salam, ya. Tak penjelasan sikit. Seawal-awal kejadian menjadikan Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad, daripada Nur Muhammad itu jadilah yang lain makhluk. Nur Muhammad. Nur Muhammad. Ini lagi panjang. Tak, saya nak tanya. Nantilah, ya. Kalau kita dah Sikit je saya nak tanya. ringkas saja, Rasulullah ada cakap, ada bersabda, seawal-awal roh Muhammad, dan seawal-awal jasad Nabi Adam. Tadi yang saya nak tanya ni, antara Nur Muhammad dan Ruh Muhammad, adakah dia satu atau perbezaan dua? Itu aja. Ini Nur Muhammadnya dia berasal daripada sebuah hadis Nabi. Rasulullah bersabda, awwalu ma khalaqallah nura nabiyyika min nurihi ya Jabir. Wahai Jabir, awal-awal makhluk yang Allah jadikan ialah nur nabimu. Itu daripada sinilah tipenya Nur Muhammad. Kemudian dalam Quran ada disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ayat ini ditujukan kepada orang-orang Yahudi, ya? Sesungguhnya telah datang kepada kamu wahai kaum Yahudi, ya, nurun, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebuah kitab yang nyata kebenarannya yaitu Quran. Daripada ayat Quran ini dan hadis Nabi ini, maka timbullah apa yang diistilahkan Nur Muhammad. Cuma kepahaman orang ramai tentang Nur Muhammad ini memanglah terlalu banyak bersimpang siur. Ada yang benar, ada yang salah. Sehingga dalam sastra Melayu ada buku sastra Melayu lama, ya, yang dinamakan Hikayat Nur Muhammad, yang kalau kita baca itu macam tak betul. Memang tak betul. Hikayat Nur Muhammad itu tak betul, campur aduk, ya, perkara-perkara dongeng, ya. Nur Muhammad yang sebenar ada, ya, bukan tak ada. Di Jabatan Mufti Negeri Sembilan ada sebuah buku yang bertajuk Nur Muhammad. Tuan-tuan boleh beli, ya, boleh beli di bahagian apa tu, Jabatan Mufti. Buku ini yang menulis ialah Syekhul Azhar, Naib Chancellor Universiti Azhar yang bernama Profesor Umar Hashim. Kalau tuan-tuan nak dapat keterangan jelas, bacalah buku ini. Ringkasnya, Nur Muhammad ni memang betul, tapi ada juga kepahaman yang salah, ada juga buku-buku yang menjelaskan tentang Nur Muhammad ni salah. Tapi kalau buku ini tuan-tuan memang betul.
keterangannya. Ya. Jadi timbullah tuduh-menuduh, timbullah macam-macam. Siapa antaranya apa? Siapa yang percaya terhadap konsep Nur Muhammad dianggap sesat. Ini pun tak boleh. Sebab ada asasnya, ada hadisnya, ada ayat Quran. Jadi saya cakap itu saja lah. Ya. Tadi saya nak tanya, Nur Muhammad dan Ruh Muhammad itu ada yang satu, sama. Nur Muhammad, Ruh Muhammad. Ruh. Lain dah. Lain. Jadi Ruh ni daripada Nur Muhammad lah, jadi daripada Nur Muhammad. Roh ini dia sama saja ya. Roh ini berdasarkan pada surah At-Tin ni. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu satu. Satu lagi ayat 172 tak salah saya, surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ini juga tentang roh. Cuma ayat 172 surah Al-A'raf ini Allah terangkan kepada kita seluruh roh manusia itu kenal Allah semasa belum masuk ke tubuh, sebelum dimasukkan ke tubuh kita, kenal Allah. Jadi di situ kita tahu semua roh itu berada di satu alam yang tak tahu alam apa. Cuma Syekh Abdul Qadir Jailani dia menyelesaikan alam itu kita boleh sebut alam alastu bi rabbikum berdasarkan kepada ayat Quran alastu bi rabbikum. Tapi setengah ulama kata setengah ulama berpendapat roh pada masa itu di alam malakut ya. Di alam malakut, tapi bukan alam malakut biasa, alam yang sebaik-baik alam ya, sebaik-baik alam. Karena itu roh berada dalam sebaik-baik keadaan, dalam keadaan bahagia, karena menghadap Allah, kenal Allah. Maka roh adalah sempurna pada masa itu. Cuma apabila dimasukkan dalam tubuh, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, disebut dalam surah At-Tin, summa radadnahu asfala safilin. Asfala safilin itu ialah tubuh kita dan alam nyata ini. Tapi Allah jamin roh tetap baik, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Bila manusia itu beriman beramal saleh, rohnya tetap baik. Jadi macam mana roh ini dengan Nur Muhammad? Nur Muhammad itu lain ya. Roh ini asalnya pun Nur Muhammad kalau ikut kepahaman. Sebab apa? Sebab apa? Karena segala kejadian itu dijadikan oleh Allah berasal daripada Nur Muhammad, dan Nur Muhammad inilah kejadian yang mula dijadikan oleh Allah. Cuma timbul di sana satu percanggahan pendapat karena terdapat hadis lain yang menyebutkan awal-awal yang Allah jadikan ialah kalam ya. Ada juga hadis lain menyebutkan awal-awal yang dijadikan oleh Allah ialah apa yang aras ke apa tu. Jadi karena itulah setengah ulama kata hadis Nur Muhammad ini tak betul. Lalu ahli hadis dapat atau berjaya menyelesaikan percanggahan hadis ini. Ada hadis mengatakan awal-awal yang Allah jadikan kalam. Ada hadis yang menegaskan awal-awal Allah jadikan ialah aras ya. Dan ini tadi awal-awal Allah jadikan ialah Nur Muhammad. Jadi macam mana ni? Jadi ada seorang ahli hadis, ada antara ahli hadis yang berjaya menyelesaikan percanggahan
hadis-hadis ini ialah seorang ahli hadis bernama Syekh Ajaluni. Syekh Ajaluni ini ada karang sebuah buku hadis kecil yang bertajuk Kasful Khafa atau Kasful Khifa. Dalam buku ini beliau menjelaskan awwalu ma khalaqallah nuran nabiyuka min nurihi, ini tidaklah ditafsirkan min jinsihi, maknanya dari jenis nur, maka nur yang mula-mula dijadikan oleh Allah ialah nur Nabi Muhammad. Kalau jenis kalam, jenis apa ini, itu kalam min jinsi, sebab Allah menjadikan banyak. Jadi dengan itu hadis-hadis ini sebenarnya tidak bercanggah ya. Tapi bagi orang yang menolak konsep Nur Muhammad terus itu dijadikan alasan ini hadis ini tak betul, sebab awal-awal makhluk yang dijadikan oleh Allah ialah kalam. Ini panjang lebar tuan-tuan ya. Kalau di Malaysia ini memang hebat lah ya, sehingga ada apa itu, kalau ada ya, kawan saya ditulis sebuah kitab tasawuf, ada disebut dalam itu Nur Muhammad terus diharamkan ya, sampai macam itu. Tapi sebenarnya tak boleh, sebab ada alasannya, ada hadisnya, ada ayat Quran. Dalam radio selalu tuan-tuan ada dengar tak? Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah, apa itu? Mula itu Astagfirullah Astagfirullah bima siwallah wa kullu syai'in yaqulullah ya. Rabbi jadallah qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Radio Ikim dia tukar ya, dia Nur Muhammad itu dia tukar Muhammad sallallahu alaihi. Sedangkan sebenarnya, tapi kadang-kadang pun dikemenangkan pun Nur Muhammad juga. Tak tahulah agaknya siapa yang menjaga radio itu. Memang jadi apa itu satu polemik yang hebat lah Nur Muhammad ya. Tapi tuan-tuan belilah buku tu ya, Nur Muhammad di Jabatan Mufti. Tuan agaknya dah ada tak? Ada dah. Terima kasih Ustaz. Rasulillah